Hello, Boreda heddi fi yn Abereiron. Mae'n wyntog heddi, lockdown wedi benni, felly ni mynd mas i Abereiron gyda fy nheulu. Mami ti. Mae tair yn llwygo iawn fan hyn. Fi yn Abereiron achos ni'n mynd i cerdded awyriad hefyd fi moyn gweithio hufen mil. Hufen mil yw hufen gorau fi wedi basu. Sori, o gofalus. Amser cael hufen. Gobeithio mae'n agor nawr. Right, ni'n mynd i hufen edrych os mae hufen yn agor. Ia, gawn ni weld. Maen nhw'n agor.